Tentu bungra tola dudu I fapacu pua asi pua I fapacu tola asi chule Abimelek thi nuwa tola chu Israel lotratu a achang tola chu Isakar mipun asi I Ephraim tlangparam Shamir khwa I ummi asi tola chu kumkulhon thum sung Israel hautu atwan athi teka Shamir khwa a anphum Jer tola thi nuwa Gilead I Jer chu hautu a achang Jer in kumkulhon ni sung Israel I tuthentu atwan Fapa somthum anai I lak somthum pari tawthau mi ansi Gilead ram sunga kopi somthum annai I tui santingin chui khwa pol chu Jer I ponthlam kopi pol an ring Jer chu athi I kamon khwa anphum Jephthah Israel mi pol chu boipa I maya ansol lala Bal ti mi khojing pol Astarte ti mi khojing pol le Syria I khojing pol Sidon I khojing pol Mob I khojing pol Ammon I khojing pol le Philistine I khojing pol an biak boipa pathian chu andung tun I an bedu non law choranga boipa chu Israel mi para athin a heng I Philistine mi pol le Ammon mi pol ane tar achui kumchun Israel mi pol an ne I an rem Amor mi pol an umna Jordan tiva I sin ni so ana Gilead ram I a ummi Israel mi mo chu kumhlai riat sung an rem chun Amor mi pol in Judah mi Benjamin mi le Ephraim mi pol daudinga Jordan tiva an tan churanga Israel mi pol chu vansang lamin an chuteka Israel mi pol chu boipa I hnena an tap an ai I kan pathian nang ma I para kan sol zau kan lo dung ton I bal khojing pol kan biak asi ti in an kau chole boipa chun an hnena achem zo mi tik chu chan sunga Egypt mi Amor mi Ammon mi Philistine mi Sidon mi Amalek mi le Mon mi pol in an lo rem teka kan hnena nan tat nan ai ring chuteka nan ma run swak lo in ka umda masi asinan kai chu in dung ton I khojing dang nan biat thau churanga atu chu kalau run du non loading wa fai ola nan hila son mi khojing hnena watap in wa ayu harsat na nan ton teka an ma in lo run hai se tia ati se kansela Israel mi pol chun kan sol tuk zau na du vekin in to akaw ola zang fa te in tui sona in run ramo tia boipa chu an dil chute in namdang khojing an nai mi pol chu an hlan thlo I boipa chu an biak chulai Israel mi pol I zanjai tornak chu amu teka boipa chu athin anom thainon law chun Ammon raka pol chu an khom o I Gilead a tanmun an khor Israel raka pol khal an khom o I mitpa a tanmun an khor ve chuteka Gilead mi pol le an roi tu pol chun Ammon mi pol daudinga zau so in roi tu chu Gilead mi mo tluna ho tu asiding tia pakhat le pakhat an sut ore raw